Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dünyanın en ufak süpürge robotu. Bütün herkes robot süpürgeleri daha çok kullanmaya başladı. Ama bu güzel bir süpürge. Size anlatayım. Şimdi bunun özellikleri şu. Bakın. Şöyle tuttuğumuz zaman makine zorluyor. Bakın. Ben bunu kullandıydım. Size sıfırken göstermediydim. Özür dilerim, içi kirli. Şimdi başlayalım. Şuna bakın. Ne güzel. Başla. Şöyle arkadaşlar zor. Toza yakalandığı zaman da tekmeliyor arkadaşlar. Bakın işte. Al işte takıldı. Şöyle tekmeliyor ama tekmelemiyor da yapıyor böyle takılıyor. Ondan sonra bu da takıldı ya. Şuraya koyalım. Kıyamam. Diğer arkadaşlarım da izlesin benim videomu. Bakın. Arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.